чи хэтэй юу бас хатаа юу чи цагаан нөгөөрөө тусам энэ хар байдгийн мэтэй бэ намаага гүтээс өмө чагийн байсан тийг үх хатмай чигээрэ надруга иргээрэ ирээрэ хатмай хатэ гэдгээ бүгдээрэ гэдэг хатэ хибээрэ байгаараа хатмай чи мэн намаг санаж болдо түүдэгтэй чи бүхнээ надад тийдэгтэй чи хатмай чамад ямар байсна яг ото гитээрэ гитээрэ хатмай чи бэ үгий хасаа наси баса тийм их хайрыг нүдэг блэш тийм эд үбүр хүсэг блэш хасаа дайсаа нүдсаа баса хайрыг түд нь хүсэ чи энэ миний дод шүүдэ юг чагаас хүхэн дээ тэгэд морган гүнэ гүйдэ хийнэ хайр надад дүгтө хайги дуудэ хайги дуудэ энэ миний хайр байж үсэр болон болон дайсаа сосо гүй бит шүүдэ байж хайра байж хайр бисаа кэр бит шүүдэ энэ хайр нэг чүдэ түдэгүй үсэр шүүдэ надад нүгүү дааш байгаа бэ түхэн хайж байсан болохоо түдэсээс хасхийг үсэгэ Сэйтэн нэр жоуэн надрууға тэр Мүдэгрийн ормоз намай гэр түүдэн жоғасын Түүдэмэн, түүдэмэн, астэйшний хайм Чүмэн түүгэндэн, сэргэлдэн Намаг сэр сэхаб, санаг үстэн икэн бэг Сэхэн хайнэг чамас хуй, дос ошгэн, эц ошгэн Би чамас болдан хуй, биний болдан хайр Гэдгэн тэмэн гэцүү бэшэн бэрэ Хүстэн бэрэ дүүрэн хайр, чамад үүгэн тэмэ тэмэ Усэн хайр, надру үйдэ, надру бас чамуу Чимэн миний хайр миндэн, энэ миний хайр гэнэ ах би чама ганзараа Би өмрөөсэн би ото юрошо Чамад хайртай юг би хайртай юг гэж асуухан би өрөөсө Охтэй дуд би төрөөсө төрөөсө Үчүн саг ми төрөө босон, олдон чүүдэй гэдэг босон Тэр миний сэлшиг үнэг бүтэн сэлүү мэсдэг босон Тингэн ол, нам ол, сэлхэд осол байм ол Хэцүү байдай хасад гэл, чам дэгүү байм ол Түдэгүй үнгүн сэлшин Сэйтэн нэр жоуэн надрууға тэй Үдэгэн ормоз намай гэр түүдэн жоғасын Эл мүхний гэж тодон Гэдэй гэж өдөр жамаг сана жодон өдөр болно Түрх дэмэй шуу хайчы надас болдон болно Осон босон босон бүрэй асчапгийн ясын гэндрий хайра Сайсайхан гэдэн түрэй холгаг тудон